Hola, soy Fátima Bolaño de Google. Mi perrita es ella. Mira, ella es mi perra Jerry. Y yo soy Fátima. Mira cómo le doy el beso. Ella a veces está rabiosa porque no la quiere que las cojan. Cierre. Este es el video que le mando a YouTube. Quiero que me manden una carta de YouTube acá a mi barrio, Boston. Vanessa, ¿cómo es la dirección? Vanessa. Fátima, estoy ocupada. ¿Cómo es la dirección? Vanessa, ¿cómo es la dirección? La dirección no sé. Yo le voy a mandar un mensajito a todo el mundo para que me vean. Nuevo video, Fátima Bolaño. Todos los días me maquillé y me voy a vestir bonita. Para yo subirlo y te voy a estar pendiente en mi red. Hasta luego. Ahora me está lamiendo la mano.